Келін телехикаясының жұлдызы Сидхарт Шукла Астанада. 34 жасар мумбайлық актер қазақ еліне тұңғыш табан тіреп, қазақ халқының қонақжайлылығына тәнті болды. Ол алдағы уақытта еліміздің белгілі киноактерлерімен арнайы баспасөз конференциясына қатысып, шаһар тұрғындарымен кездеспек. Алдағы уақытта актердің ерекше сұхбаттарын ұлттық арнаның бірнеше бағдарламасынан тамашалай аласыздар. Айта кетейік, әртістің Қазақстандағы сапары 2 наурызға дейін жоспарланған. Әуежайдан түскен бойда мені астаналықтар ерекше қарсы алды. Өте керемет, маған сіздердің қонақжайлықтарыңыз ұнады. Барлығы менімен шифт деп амандасып жатыр. Барлықтарыңызға алғыс айтамын.